Horas samanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhiti akka pikiran nami na mungkin boi pamorahok kita di nama ngarade hita tu jamita pertangyangan songoni nang jamita di hari Minggu si ganuk Minggu. Di video on nang patol hason nami tu hita pikiran nami taringot tu jamita di pertangyangan ima nagabe epistel di hita tu hari Minggu tanggal 24 September 2020 turpuk di hita nagabe jamita pertangyangan sian surat ni Apostel Paulus tu huria Filipi di bindu sada ayat 20 sada sahat ro di ayat 30. Posrohanami nungata jahat turpuhon marulahulak jala talului akka dokumen-dokumen na boi mangurupi hita akka buku nang akka penafsiran asalam mamora hita di pangaradiota jala lam takas jamitata di tonga-tonga ni pertangyangan. Amanginang na perjulu di pikiran nami adong dosiak kita molo dihatai taringot tulaba pitor lasian rohana pitor hatop ro songon pandohan di dongan itor langkah 1000 itor didapoton rupani ala adong perlebaan adong laba adong hautungan alai sebaliknya molo dihatai harugian manang adong situpahan olodora maol ro jala olodo sipata di dok dang buya ubah manang songon padohan rupani kemungkinan marsahi tahu disih memang mansai sensitif do mulu dihatai harugian dohot laba ahadu laba ahadu harugian secara sederhana mungkin dipikir rata mulu laba keuntungan ima nama bailas ni roha pemasukan alai mulu harugian ima mambain marsak roha manang pengeluaran sasitongna tergantung tu pikirat do mulu ditaringot tu untung laba rugi perlebaan uludu sipata di rohani dongan ketika memberi pun itu bukan suatu kerugian bagi dia memberi malah menjadi suatu sukacita ale alulu sebagian mulu mangalehon gabe harugian dihilala jala danglas rohana alai mulu tuimana pemasukan sesuatu yang dia dapatkan diterlas itu tu rohana rupani jala gabe dilului doaka perlebaan si songoni. Nah, diturpuk tahun mulai dok Apostel Paulus lah baru hamatean dotu ala di pikiran ni mana nunga fokus Kristus ala hamatean ima parhitean pajupang doh Kristus ini benakin hudoko kami tergantung ahado di pikirata ahado di hita inti ningulu kor pusat ningulu ahado natalului ahado dream mimpi keinginan di Apostel Paulus ya haloan ni rohana di waktu nahatop nian pajupang dohot Tuhan Yesus Kristus Nabi nari tahun nai tung marhite hamateat pei gak bisa ada laba ma dihilalai bana ala di sido pusat ninguluna ido ipola ni perdalanan ninguluna tujuan hidupnya adalah memberitakan Kristus dan bertemu dengan Kristus alai tung malodo Apostel Paulus diturpuk taupe dirajumi ibahana do dang lomo rohani akan amanangi honi nang hita jolma taringot tu hamateani dang apalaga jang ditaringot mana taringot tu hamateani itor laudo imana muse tu hanguluan ido imana atong mulo dilehod do pediau hanguluhan hubur juhon mamangulahon lomo ni rohani Kristus asa marparbue ulauku parbarita naulion mulo marparbue lasitu tu marohana gabe dia du sitopotokku hamateani do manang mabaritahon hatani debata di bagasan hanguluan siganu pari memberitahu Kristus Yesus idok ibana alaidang dia imbar di ibana saliling di lehon ngolu baritahon Kristus Yesus manfaatkan waktu selagi diberi kehidupan alai molutuk pe ikon jowon ni debata sadala ba keuntungan doi ala pajupang ibana doh Kristus na binari tahonna jadi dang godang ditaringoti mana hamatiani ditaringoti mana do hanguluani naikon berdampak hidup yang harus berdampak marbarita nauli jala ditogi hondo huria Filipi laho marbarita nauli rap do ibana
Nunga las rohani apostoli marnida huriaon alani pambahinan nasida. Alai ikon terus dope nasida manahan diulahon nadenggan. Sustain, konsisten, berkelanjutan. Ido na perlu si perjuang konon di nasida. Berarti hidup adalah Kristus, berarti hidup adalah perjuangan. Kenapa? Karena bila seseorang hidup dalam Kristus, hidupnya harus berjuang untuk tetap setia. Di apostol Paulus, hanguluani ima Kristus, ima manahan di parukilon, manahan di manang aha penamasa. Songon Kristus Yesus yang tetap setia, nahot benget manaon saluhut, hamaulo ni. Ima ditugihon apostol Paulus jala diarahon apostol Paulus tu huria Filipi. Asa nasida pemanahan toktong. Ini yang sulit dalam kehidupan. Berbuat baik itu gampang, tetapi berkelanjutan berbuat baik dan tetap setia sepertinya tidak mudah. Itu hanya dilakukan oleh orang-orang yang terus berharap dalam Kristus Yesus. Nama ngasahon Yesus Kristus do na toktong boy marpakirimon na mangulu di ngoluna jala toktong mangulahon na denggan. Tusima ditugihon huria Filipi asa manoktong na siya toktong mangulahon na denggan songon naong niula na sida. Ala godang hamaolon, ala godang parpuda haliluon. Alay dihasa daun ni rohan na sida songon sada huria. Nang mardomu di bagasan mudar ni Kristus Yesus, pinasada ni mudar ni Kristus Yesus. Ikotoktong mana sida manoktong manang hot mangulahon na denggan. Mangulahon lomo ni rohani debata. Asa dohot na sida marbarita nauli. Asa huriai marbarita nauli tu torop jolma. Taulahom marbarita nauli di bagasan ngulu sigano pari. Anggo hamatianido. Nunga pasti be rotu hita. Rotu ganup jolma. Alai sada na pasti taboto. Jalana hot di haporsyota. Ia dung mate hita. Sada untung manang laba doi di hita tong songon apostol Paulus. Alaniaha. Ala pajupak kita. Dohot Kristus Yesus. Ido nata hirim di ngolu sigano pari. Tung matsego dangdo di bukuin detai. Surgoi sambulota doi saineng tu surgo. Adong luama dari surgoi. Surgoi. Saineng tu surgo do hitanian. Sambulota. Impian kita. Alai mulai sukun isena olo parjolo. Tong lo maol. Atong nggak usah pikirkan itu. Sebab itu sudah suatu kepastian. Tetapi Tuhan masih memberi hidup. Isilah dengan perbuatan yang baik. Gohi mangulum marhitiaka. Ulaon na denggan. Ulaon lomo ni rohani debata. Songon pribadi. Dohot songon sada huria na mangulu. Namar sada di bagasan gor ni Tuhan ta Yesus Kristus. Ima pikiran nami amanginang anggiat boi mangurupi